Nyan pakaian pengantin. Nyan sangka atra Yahudi nyoe. Ka meumeugah-meugah keunaran. Watée nikah kan ka meuhu bansa meuseujid. Meunyoe cara kamoe di pesantren hana ikot ureuëng inong pada uroe acara nikah. Nyang susah bacut ureuëng nyang keunong tausiah. Keu ureuëng agam mantong geuwasiat. Ureuëng inong hana hadir. Kadang-kadang na cit hadir tapi hana dalam masjid. Nikah dalam masjid ureuëng inong icong balée di. Adakala di rumoh, karena di rumoh na loudspeaker untuk lôn seumeubeuet beungoh. Mungkin na seumeubeuet dalam masjid meujan-jan na loudspeaker saboh di rumoh yang bisa didengar, tidak menghadirkan calon pengantin wanita. Ya, meunyoe ikot kamoe lagée nyan mantong. Nyoe itu saboh kebanggaan menikah masjid raya inoe, meusapat agam ngon inong lom inan. Di kamoe hana sabe agam mandum ideh. Hana ureuëng inong, teukeudi na geujak di rumoh, hana hadir dalam masjid. Jadi, tanyoe bak tamika, bak mita satu yang lebih afdal, terjadilah hal-hal yang tidak diinginkan dalam agama. Berbangga bak peugét pesta, berbangga bak pengantin. Meulaén bacut ngon ureuëng biasa ka jeuet nak meuri. Ya kan? Itanyoe jak bak pesta, kan hana nyang sôk bajée jas. Meunyoe na Abu Kuta, meunyoe na taundang. Sôk-sôk bajée jas uroe-uroe tari lé. Pane i. Linto tapeusôk bajée jas nyan, jeuet bajée jas nyang hana aneuk. Jeuet bajée jas nyang tamita nyang meulaén bacut, nyang jareueng ureuëng pakai, keu tanda nyan linto. Lalu nyang kana payong kuneng pulo nyoe. Ureuëng jak foto linto ka hana roh foto ureuëng laén karena laén pakaian. Jadi hana meucéh ta meubangga-bangga rot model-model pakaian. Leubeh-leubeh lom ureuëng inong ureuëng Aceh, ureuëng agam pih ureuëng Aceh, kacok pakaian luar Aceh. Nyoe pih ka tameukat ata gob tanyoe. Hana tameukat ata droe. Mungkin meunyoe na kesepakatan kita kembalikan kepada adat jameun. Kalonlah foto-foto ureuëng jameun watée menikah. Tetap tangkuluk, bajée itam, ha, na that rincong. Tanyoe ureuëng Aceh beuna rincong bak keuieng senjata. Ha, lheueh nyan siluweue panyang pakai ija krong tikhan. Karena dalam hadis Nabi neupeugah, "Tasarwalu wattaziru." Deh na ujong lom ka tuwoe lom. Agama geutanyoe geuizinkan pakai siluweue panyang, teutapi beuna ija krong di ateueh. Nyan pakaian Islam. Nyoe siluweue panyang mantong-mantong nyan ata Yahudi. Nyoe kan kareuna lôn hana lôn sôk siluweue panyang lé jameun lé lôn ata nyan cit. Hai tagiduek Honda kijang kiban tapak pakai ija krong. Ilôp lam antara teumpat duek ngon tangki minyeuk keunan ilôp ija krong. Jadi agama tasarwalu wattaziru wa khalifu ahlal kitab. Nyang ka teuingat lôn. Ata da ingat hadis lôn hana lôn hafai. Nyang lôn hafai jeuet mandum meunoe. Bunoe jeuet tikhan, tanyoe ka jeuet tikhan teuk. Tasarwalu wattaziru wa khalifu ahlal kitab. Pakailah siluar. Lam kitab Jawa siluar geutuléh. Bahasa tanyoe celana, celana panjang. Tapi wattaziru, pakai ija krong di ateueh. Lheueh siluweue pakai ija krong, itu ôt biasa. Lagée pakaian Melayu. Pakaian Aceh jameun lagée nyan cit. Kon siluweue tok na ija krong. Wa khalifu ahlal kitab. Menyalahilah olehmu akan Yahudi dan Nasrani. Kiban teuma na? Singoh aju pakai ija krong. Malam nyoe hana mé kan? Nak beda ban ngon Yahudi. Jadi kembali kepada tata cara pengantin pria dan wanita memakai pakaian asli daerah jameun. Na foto-foto mantong.